Baengh orn nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi maaih ziangh hoc caux mienh muoz-doic juangc jienv hoqc Ging-Sou nor, mienh muoz-doic aac, hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo baengh orn yiem longx nyei oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv norm qangx, kuv qangx cuotv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv YouTube, Facebook oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou 13 zaang, mienh muoz-doic mbenc ziangx meih mbuo nyei Ging-Sou zuov jienv, dih dangh mbuo doqc bieqc Gong-Zoh 13 zaang mangc gaax Ging-Sou ninh maaih haaix nyungc njaaux mbuo oc. Ging-Sou naaiv ninh maaih camv nyungc haih hoqc, mienh muoz-doic aac. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo maaih noic diev caux jienv hoqc sou hoqc nzangc yiem naaiv. Maiv gunv mbuo yiem yietc dauh yietc bung ziqc koiv mv juangc njang mv juangc hmuangx yaac bun mbuo maaih norm ziangh hoc duqv daaih juangc hoqc Ging-Sou yiem naaiv, mienh muoz-doic. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mienh muoz-doic aac, se fin-saeng se mbuo nyei Singx Lingh oc. Mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo hoqc Ging-Sou se hnangv yie gorngv wuov, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh. Naaiv Tin-Hungh nyei waac, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, Ging-Sou njaaux mbuo oc. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, da'jiex mbuo hoqc taaix bieqc hnyouv taaix, mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic, mv gaengh bieqc Ging-Sou, duqv la'kuqv hnangv mbuo daaih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe, share camv deix cuotv mingh dongh ninh mbuo maiv zeiz caux yie zoux guanh zoux doic fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov yaac bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc haih duqv daaih caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, duqv daaih caux mbuo muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz oc. Maaih deix mbuo mienh yaac, mbuo Iu-Mienh maaih deix mv haih doqc sou nzaangc gaax maaih nyei oc. Maaih deix yaac mv kungx mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Mv baac mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo maaih buonc duqv caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac, yaac bun haih bieqc hnyouv, bun deix Ging-Sou waac haih orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh zorqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv cuotv ninh naanc zingh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo koi jangx Ging-Sou fai dangh mbuo hoqc bieqc Ging-Sou oc mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc deix mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc deix haaix joux doqc dorngc doqc pioux yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz mienh muoz-doic. Yie yaac nda'maiv cong-mengh. Tin-Hungh bun duqv mbu'ziex, yie se duqv mbu'ziex, mv baac yie oix taan cuotv jienv caux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih tengx jienv hoqc, tengx jienv corng oc. Hnangv naaic mbuo mangc bieqc Ging-Sou mienh muoz-doic, mbuo hoqc bieqc naaiv Gong-Zoh Sou 13 zaang oc. Mangc gaax Ging-Sou nor gorngv oc. Gong-Zoh Sou 13 zaang domh nzaangc gorngv, Singx Lingh paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh zunh doz. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. Bun mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei, nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 13 zaang da'yietv yiemc. Yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on. Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Nikv^ge. Maaih Saalin Mienh, Lu^si^atc, maaih Maa^naa^en. Maa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Aengx maaih Saulo. Gong-Zoh 13 zaang da'nyeic yiemc. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo, paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc meih mbuo zoux nyei gong. Gong-Zoh 13 zaang da'3 yiemc. Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Aengx longc buoz maan liuz Mbaa^naa^mbatc caux Saulo, ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Domh nzaangc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Sai^mbatc Koiv-Nzou. Gong-Zoh 13 zaang da'4 yiemc. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc ei Singx Lingh paaiv mingh taux Si^lu^kie, yiem wuov bieqc nzangv mingh Sai^mbatc Koiv-Nzou. Gong-Zoh 13 zaang da'5 yiemc. Ninh mbuo mingh taux Saa^laa^mitv Mungv, ziouc yiem Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh zunh Tin-Hungh nyei doz. Yo^han Maako yaac caux ninh mbuo yiem tengx ninh mbuo. Gong-Zoh 13 zaang da'6 yiemc. Jiex jomc koiv-nzou taux Baa^fotv, domh zingh buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Mbaa^Yesu. Ninh zoux faatv yaac zoux jaav douc waac mienh. Gong-Zoh 13 zaang da'7 yiemc. Mbaa^Yesu caux gunv koiv-nzou wuov dauh domh jien Se^ji^atc Baulo. Yiem naaiv dauh Se^ji^atc Baulo se guai haic. Ninh oix muangx Tin-Hungh nyei doz, ziouc heuc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo daaih zunh bun ninh muangx. Gong-Zoh 13 zaang da'8 yiemc. Mv baac zoux faatv wuov dauh E^li^matv laanh jienv maiv oix bun saengv ziouv sienx. E^li^matv wuov norm mbuox gorngv benx Gikc waac se zoux faatv nyei mienh. Gong-Zoh 13 zaang da'9 yiemc. Saulo, dongh mienh yaac heuc Baulo wuov dauh, duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc nuqv-nuqv nyei mangc E^li^matv. Gong-Zoh 13 zaang da'10 yiemc. Ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Haaix nyungc longx nyei, meih doix wuov nyungc zoux win-wangv, kungx gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Meih maiv dingh njiec zanc-zanc zoux bun Ziouv nyei jauv-zaqc benx jauv-njuotv fai? Gong-Zoh 13 zaang 11 yiemc. Ih zanc Ziouv nyei buoz njiec taux meih, oix bun meih nyei m'zing mbuov yietc caamx mangc maiv buatc lungh hnoi nyei njang. E^li^matv liemh zeih haiz hnangv maaih mouc ormx jienv ninh nyei m'zing mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh hluo naaiv hluo wuov lorz mienh ken. Gong-Zoh 13 zaang 12 yiemc. Domh jien buatc naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc sienx aqv. Ninh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei doz. Domh nzaangc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh Bi^si^ndie Deic-Bung. Naaiv domh nzaangc Gong-Zoh 13 zaang 13 yiemc. Baulo caux ninh nyei doic yiem Baa^fotv bieqc nzangv mingh Baam^fi^lie Deic-Bung, Begaa Zingh. Yiem wuov ninh mbuo bun nqoi doic. Yo^han Maako nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Gong-Zoh 13 zaang 14 yiemc. Baulo mbuo aengx yangh jauv mingh taux Bi^si^ndie Deic-Bung nyei An^ti^okc Zingh. Taux Dingh Gong Hnoi ninh mbuo bieqc wuic dorngh zueiz jienv. Gong-Zoh 13 zaang 15 yiemc. Doix leiz-baaix nyei mienh doqc Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou. Doqc liuz, wuic dorngh nyei gunv sic mienh paaiv mienh mingh mbuox Baulo mbuo, Gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc waac oix kuinx yie mbuo, gunv gorngv oc. Gong-Zoh 13 zaang 16 yiemc. Baulo ziouc souv jiez daaih huaang buoz gorngv, I^saa^laa^en Mienh caux yietc zungv zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah! Muangx maah! Gong-Zoh 13 zaang 17 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh ginv mbuo nyei ong-taaix. Ninh mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx, yaac longc domh qaqv dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Gong-Zoh 13 zaang 18 yiemc. Ziouc yiem deic-bung-huaang nyienz jienv ninh mbuo zoux nyei sic leih maiv go 40 hnyangx. Gong-Zoh 13 zaang 19 yiemc. Hungh diex mietc nzengc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung nyei siec fingx Janx, yaac zorqv wuov norm deic-bung bun ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en, nzipc. Gong-Zoh 13 zaang 20 yiemc. Naaiv deix jauv-louc longc ziangh hoc leih maiv go 450 hnyangx. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih mbenc sic mienh gunv ninh mbuo taux douc waac mienh, Saa^mu^en, nyei seix zeiv. Gong-Zoh 13 zaang 21 yiemc. Naaiv deix mienh tov Saa^mu^en bun ninh mbuo maaih hungh gunv ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc bun Mben^yaa^min Fingx, Kitv nyei dorn, Saulo, zoux hungh gunv 40 hnyangx. Gong-Zoh 13 zaang 22 yiemc. Tin-Hungh tuix Saulo cuotv mingh, nqa'haav orn Ndaawitv zoux ninh mbuo nyei hungh. Tin-Hungh gorngv taux Ndaawitv, ninh gorngv, Yie buatc Yietc^si nyei dorn, Ndaawitv, horpc yie nyei hnyouv haic. Ninh yaac zoux yiem maanc sic ei jienv yie nyei za'eix zoux. Gong-Zoh 13 zaang 23 yiemc. Tin-Hungh ei laengz nyei waac bun dauh Ndaawitv nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yesu, cuotv daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Njoux Ziouv. Gong-Zoh 13 zaang 24 yiemc. Yesu maiv gaengh cuotv daaih zunh doz wuov zanc, Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz. Gong-Zoh 13 zaang 25 yiemc. Yo^han zoux ninh nyei gong aav lamh ziangx. Ninh mbuox zuangx mienh, Meih mbuo laaic yie dongh haaix dauh? Yie maiv zeiz meih mbuo zuov wuov dauh oc. Yie daaih ndaangc, ninh nqa'haav daaih. Yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv heh hlaang. Gong-Zoh 13 zaang 26 yiemc. Zuangx gorx-youz, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun caux yiem meih mbuo mbu'ndongx baaix Tin-Hungh nyei mienh aah! Naaiv njoux en nyei doz se zunh daaih bun mbuo aqv. Gong-Zoh 13 zaang 27 yiemc. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh caux zoux hlo nyei wuov deix maiv hiuv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv. Norm-norm Dingh Gong Hnoi ninh mbuo muangx mienh doqc zuangx douc waac mienh nyei sou yaac maiv bieqc hnyouv. Mv baac ninh mbuo dingc Yesu nyei zuiz wuov zanc, ninh mbuo zoux ziangx doix nzengc wuov deix douc waac mienh gorngv nyei waac. Gong-Zoh 13 zaang 28 yiemc. Ninh mbuo zaah maiv cuotv haaix nyungc gorn zic duqv daix ninh. Mv baac ninh mbuo tov Bilaatv bun ninh zuqc daic. Gong-Zoh 13 zaang 29 yiemc. Ninh mbuo ei Ging-Sou fiev jienv gorngv Yesu nyei yietc zungv jauv-louc zoux ziangx, ziouc zorqv Yesu nyei sei njiec ziepc nzaangc jaax daaih, zangx jienv zouv. Gong-Zoh 13 zaang 30 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Gong-Zoh 13 zaang 31 yiemc. Ninh hinc cuotv bun yiem Gaa^li^li gan ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc camv hnoi nyei. Naaiv deix mienh ih zanc zoux zorng-zengx bun I^saa^laa^en Mienh muangx. Gong-Zoh 13 zaang 32 yiemc. Yie mbuo dorh naaiv kuv fienx daaih mbuox meih mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ong-taaix wuov deix waac. Gong-Zoh 13 zaang 33 yiemc. Ih zanc ninh weic mbuo ong-taaix nyei zeiv-fun zoux ziangx, se dongh ninh bun Yesu aengx nangh daaih hnangv fiev jienv da'nyeic diuh singx nzung gorngv nor, Meih zoux yie nyei Dorn, ih hnoi yie benx meih nyei Die. Gong-Zoh 13 zaang 34 yiemc. Aengx maaih waac gorngv taux Yesu daic, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Yietc liuz maiv bun ninh nyei sei huv. Tin-Hungh gorngv, Yie laengz bun Ndaawitv wuov deix cing-nzengc kaux duqv wuov nyei en, yie oix ceix bun meih mbuo. Gong-Zoh 13 zaang 35 yiemc. Aengx maaih ganh norm dorngx gorngv, Meih maiv bun meih nyei cing-nzengc bou nyei sei huv. Gong-Zoh 13 zaang 36 yiemc. Ndaawitv Hungh nyei seix zeiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx, ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix zangx jienv. Ninh nyei sei yaac huv mi'aqv. Gong-Zoh 13 zaang 37 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh nyei sei maiv huv. Gong-Zoh 13 zaang 38 yiemc. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz. Gong-Zoh 13 zaang 39 yiemc. Meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Gong-Zoh 13 zaang 40 yiemc. Faix fim oc. Nzauh heix meih mbuo haih zuqc douc waac mienh gorngv nyei waac ninh mbuo gorngv. Gong-Zoh 13 zaang 41 yiemc. Mangc maah! Meih mbuo mangc piex mienh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc horngh yaac zuqc mietc, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux cuotv yietc zungv sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Gong-Zoh 13 zaang 42 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cuotv wuic dorngh wuov zanc, zuangx mienh tov ninh mbuo taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi aengx daaih gorngv naaiv deix waac bun ninh mbuo muangx. Gong-Zoh 13 zaang 43 yiemc. Zuangx mienh bun nzaanx wuov zanc, maaih Yiutai Mienh caux gan Yiutai Mienh sienx nyei Janx camv nyei gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh. Gong-zoh mbuo caux ninh mbuo gorngv yaac kuinx ninh mbuo oix zuqc zanc-zanc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. Gong-Zoh 13 zaang 44 yiemc. Taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi ziangh mungv nyei mienh aav lamh dauh dauh mingh gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei doz. Gong-Zoh 13 zaang 45 yiemc. Mv baac Yiutai Mienh buatc mienh daaih duqv ndongc naaic camv, ninh mbuo ziouc hanc haic mingh nzaeng Baulo gorngv nyei waac yaac gorngv doqc ninh. Gong-Zoh 13 zaang 46 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ziouc bungx laangc nyei gorngv, Yie mbuo ndongc haaix oix zuqc daaih zunh Tin-Hungh nyei waac bun meih mbuo muangx ndaangc. Mv baac meih mbuo nqemh maiv funx meih mbuo ganh puix duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ziouc guangc meih mbuo mingh zunh bun Janx muangx. Gong-Zoh 13 zaang 47 yiemc. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor paaiv yie mbuo, Yie bun meih zoux norm njang ziux bun Janx, weic bun meih dorh njoux en mingh taux jomc lungh ndiev. Gong-Zoh 13 zaang 48 yiemc. Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic, ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. Gong-Zoh 13 zaang 49 yiemc. Ziouv nyei doz ziouc sing buangv wuov norm deic-bung. Gong-Zoh 13 zaang 50 yiemc. Mv baac Yiutai Mienh coqc huv wuov norm mungv zoux hlo nyei m'jangc dorn caux gan longx Tin-Hungh zaangc dangv nyei m'sieqv dorn zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, yaac zunc ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Gong-Zoh 13 zaang 51. Gong-Zoh mbuo ziouc fengx guoqv zaux nyei nie-mbung weic zoux jangx-hoc guaix ninh mbuo. Nqa'haav aengx mingh I^ko^ni^yum Zingh. Gong-Zoh 13 zaang 52 yiemc. Yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 13 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haic, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mienh muoz doic gengh a'hneiv haic. Mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Gong-Zoh Sou 13 zaang, mbuo se hoqc nzengc jiex mbuo naaiv, mienh muoz doic aac. Aengx buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang oc, mienh muoz doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo hoqc taux haaix bieqc hnyouv taux haaix. Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng, Singx Lingh njaaux mbuo, mbuo caux Ziouv gorngv waac, bun mbuo caux Ziouv gorngv liuz naaiv deix waac, bun Ziouv nyei waac haih ziangh jienv mouz dauh mienh hnyouv, mienh muoz doic aac. Haaix joux doqc daaih gorngv maiv junh gorngv maiv jauv wuov deix, tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz doic guangc zuiz oc. Doqc sou naaiv hnangv maaih dorngc nyei. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih gorngv duqv cing, bun mbuo muangx haih muangx duqv bieqc hnyouv. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh, bun mbuo gengh maaih norm ziangh hoc longx haic oc, duqv daaih juangc jienv yiem naaiv, gapv jienv hnyouv gapv jienv za'eix hoqc Ging-Sou yiem naaiv, mienh muoz doic. Mienh muoz doic aac, meih mbuo maiv dungx la'kuqv zatv share oc. Zatv share camv nyei, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv nyei bun ninh mbuo dongh maiv zeiz caux mbuo, caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix, mbuo share camv nyei cuotv mingh bun ninh mbuo haih duqv haiz, haih duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Dongh maiv maaih ziangh hoc mangc Ging-Sou deix, mingh haaix ndau zoux gong yaac mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo haih duqv koi duqv nqoi yiem norm YouTube, Facebook, duqv daaih caux mbuo juangc jienv maaih buonc hoqc Ging-Sou, bun naaiv deix waac, Ziouv nyei waac mingh taux haaix, haaix dauh haiz liuz haih bieqc hnyouv, yaac orn duqv ninh mbuo hnyouv, yaac haih zorqv cuotv ninh mbuo you-nzauh, haih zorqv duqv cuotv ninh mbuo naanc zingh. Mienh muoz doic, nqa'haav laai naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang oc, mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn oc. Hnangv yie gorngv ginv longc zuqc deix, mbuo nyei fin-saeng se nduqc dauh hnangv, maiv maaih ganh dauh fin-saeng. Mbuo baamh mienh naaiv yaac baamh mienh, Mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh oc. Singx Lingh njaaux mbuo hnangv. Nqa'haav laai naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn mienh muoz-doic mbuo. Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem, bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh.